Şêrkerdoxê ma delal, meymanîya ma dewam kena, fetelayîsê ma dewam keno, kotîme Ardahan derîme. Namê dewa sima çik? Koyunlu köyü derîme. He, eve zonê ma se vanî? Zonê ma jî vanê Koyunlu köyü, Gundik eski isimdir. Yanî namo vire ez ey pers Gundik, Gundik, Gundik. Wes a, se kena apo, rind a? Sağ olasın, Heq emrê to derg kero. Şima uca ra heta îta parê çimanê min o, xêr amê, selamet amê, çima ser amê. Geldiği için çok teşekkür ederim. Ma kî teşekkür keme. Namê to çik o apo? Namê mi Emirhan Akın. Emirhan Akın. Evet. Apê mi. Aha mikrofon, aha ti, aha ez. Boncu, efendim, benim her bir sözüm dünya bedeldir. Tamam, zonê ma qesey bikeme. Zonê ma nîyo, bu atasözü Türkçe. Atasözü Tirkî vaze, qeseykerdene zonê ma. Varma cahil yanına, uğrarsın çayır seline. Sözünü pişirmeyenin nalet olsun sözüne. Söz var kehaneti susturur, söz var adamı ipe astırır. Ne diyor? Ha, efendime söyleyeyim, ruhu tana kavuşmadan, ana rahmine girmeden, çiği ateşe girip de pişmeden, doğmadan evvel ölen kim imiş? Hocalara söyleyin, tespit etsin. He, no kî ti pers kena. Heya, efendim, bu sözüm size kalsın ögüt, kavakın yanına tikmeyin sögüt. Kavak başı bekledim, ah benim boş emeklerim. Efendime söyleyeyim. Sa kavak le viyalê sa denyenê. Hırsız evlattır yani. Ben dünya kadar mesela suyu ver, barısı göğe çıksın. Meyvesi yok. Efendime söyleyeyim, içi çürük, konta yaramır, tahtaya yaramır, hırsız evlattır. Kavakı. Ha. E, kavakı textê xo rind o? Nê xêr, ê kavakı nîyê, ê. Hanî viyale? Ê sogitê. Ha, sogitê, viyale. Evet. E, viyale rind nîyo. Viyale rind nîyo. Viyale se kena, ew. Zof çi esto to de apo? Şîîr esto, şîîr. Şîîr, efendime söyleyeyim, mi kulî xo vêra kerdî, birayê xo rê vajî. Nîyajnîya mi rê şîîr mîîr nênosna. Nîyajnîya mi ser to se vato? Nîyajnîya mi kotî ya? Çê der a. Çê de se kena? Rahatsız a. Key? Heq bak. Heq şifa xêr ci do. Sağ olasın. He. Adamın peşine gelmeyen at, anasının babasının sözü dinlemeyen evlat, kocasıyla ters yatan evlat, sonu berbat, oğlu berbattır. No kî yetiyo. Ha, no kî yetiyo ya. Ya. Jü şîîrik nîyajnîya mi ser vaze şîrne. Şiir. Ben ağız açık buradayım, baş açık xumardayım. Cemile'mi nerede görsem akşam sabah hemen oradayım. Zof çin o? He? Jüna, jüna vaze. Bes, en çîrî. En çin o? En çîrî. He. Kapa kerime, ez to ra xatir wazon. Selamê xo kamî rusnena? Selamê xo bütün kim bizi sorarsa Gundik namına hepsine selamımızı götür. Size de hayırlı yolculuk olsun. Allah sizi belalarda korusun. Her daim biz böyle sizin yolunuzu bekleriz. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abi, abi, zonê ma kapa kerime na oka. Zonê ma. Vaze Heq sima ra razî vo. Heq sima ra razî bo. Heq sima bela ra saxlamîş kero. Şima uca ra heta îta parê çimanê ma no. Sar û çimê to weş. Her daim sağlığı bido şima, çok şükür bugüne. Sizi yine şima reyna beklemiş kenme. Ha, de xatir ve to, xatir ve to. Hadi, güle güle.